Nakupendako na vala vitu vya leaks. Vitu vya butamu market unapita wanasema kule fieko market na mwanaume. Kama mafoto kwa inaweza kuoneshia mafoto maji ilikuwa shangara. Mfoto unavala vitu vya leaks market kisha unavala tu vile mimi na njaa kuleta. Na wewe naona nataka by 4 sio unavala bie. Sasa ninavala bie. Na mimi najua tena peke. Afadhali yako papa. Market. Sio kawaida mimi kuvala bie ni pendeza. Unafika wasema bwanake mtu. Hapana mu sentima uko na vala sijui. Mako na vala vitu vya share. Vitu vya bie. Merci beaucoup. Bwanangu wewe. Bora kubega premishwa. Bro vipi? Poa. Shimaneno hii. Hapana kuongea bro, tuongele tu hapo. Unaenda wapi? Haiko vya hivi. Haiko vya hivi bro. Wangu sheria yako nafanya nini? Sheria yako tu sheria yako. Tufetu vya kuisha. Haiko vya hivi bro, nipatie vyangu. Mama ni nini? Sheria yangu sensumbue. Ambia